Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozlúm báiyain? Onorá bála asó né? Hás gorí onorá bála tákibálla dilottún dua gorí. Onorá yó hás gorí añárálla dua goríba. Aziya diyán topic loiyóre, diyán hotá loiyóre, diyán mouzu loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hon hotá hoitó gilé, ziín néki añárár Arkánor Rohingya mozlúm báiyain ar bóinain, ziín néki dec sári bidec aiccí, añárár zedún maa bóinain cóhid óiye, zedún maa bóinain haça háiye, tokolif faiyé, aziya añára Allattún yián cúkuriya, Allar cúkuriya ada gorá foribóu. Añáráre yó saitó bóli Allaye cóhid gorí félai faittó, añáráre saitó bóli tokolifot félai faittó, añáráre saitó bóli hoctot félai faittó. Walakin Allaye añáráre hoctor mazé nofélaiyóre jan ar jan loiyóre héfazot rakí, ze ziyót asó yían mazé héfz amanot raikké de yían Allaye, Allah pak Robbul Izzotor behenta cúkuriya. Hás gorí báiyain, onorá bídiyo uwá cúru óite loi ahéri foijjonto sai, onorár bídiyo sai baade onorá ki buijjó, ar hoiyí de hotágan ki sóiyi hoiyí ná gollot hoiyí, onorá mehérbani gorí comment box mazé zanai diyaiba. Nombor 1, ziín néki añárár maa bóinain haça hái mara hái ziín aiccé, íin kissú Bangladec, kissú Malaysia, aiyóre becá-becí azadi ókkol faiyé de endilla dahá zar. Lekin ze bóinain endilla recording ókkol, endilla bídiyo ókkol hás gorí ziín gorér, aziya ekkán record fúnilam, onorá yó bec tokoriban maincé fúinno de óibo, lekin aññí record tán fúnaitam nosair. Dalale foñtór mazé ki goríbo, ar tuñí ki goríba, écok hotá ar yá. Tóile yían onorá becók tokoriban maincé fúinno de óibo, ar nofúno eén hoddé gilé bicí hóraf alfaz, alfaz étolla aññí nofúnair. Toi aññí yían hoitó saiyum, ze maiyafua uwáye recording ín diyé, ar ze morotfua uwáye recording gán viral goijjé, e begairot, gairot nái, insán noó, ná januar? Eé? Kiyólla goródde ín? Íba hoiyé bála hotá, yían tui abar kiyólla social media r mazé duñra bodde? Demak asé né? Eé? Kiyólla goródde hosá báiyain? Ín Allaré saiyóre nizor uggúa mozlúm báiye request gorér, onorá mehérbani gorí ecób recording, audio, video mehérbani gorí onorár page ot táhar dóile onorá ín lamai félo sóafor niyote. Arekkán hotá hoiyúm, ek lombor óilde yían, dui lombor óilde e hotágan hás gorí añára zedún néki 40 lák ók ba yáttu bec ók, zedún Rohingya báiyain así, tokoriban bekkún miliyóre, noóile 100, noóile 200, ei media, social media r ham gorédde eçé bútore báiyain, iín bekkún cót cót manúic iínottú ettefak nái. Aññí kiyólla eén hoóidde eén hoilé boóut báiyaindóttu gom laibóu, kiyá oinno báiyaindóttu hóraf laibóu. Keén ettefak nái de eén hoilé, aziya example soó, uggúa zodi rikcáwala, rikcáwala zodi ekzon loi hoijja dilé arekzone gáño gorí óre dóri berai dóre, kiyá ibá añár rikcáwala eén hoiyóre. E hotálla mor báiyain, ziín social media r mazé ham gorédde báiyain asé, óde óibo sóol mol gollot cóllot zodi óiye dé óile onorá dekíle yó íinoré onorá cufai félaiba. Allaye hoiyé dé óne, tuñí zodi arekzonor aiforé cufaiyó hoódde óile tuáñr aiforé Allaye cufaibóu. E hotálla mor báiyain, ziín néki media wala asó, añár Rohingya mozlum báiyain, onorá mehérbani gorí ar báiyor aib zodi faiyó dé óile onorá cufai félaiba. Kiyólla hoitó gilé, Allaye hoiyé Kuranot, nobiye hoiyé hádisot, íbaye bálai ki goijjé yían soó, burai goijjé de yían nosoó, eén hoiyé de. Tóile añára yá ki sai? Allar nobir sunnotor uldha, Allar nobir uldha, Allar uldha. Íbaye burai honnán goijjé yían sai de añára, bálai honnán goijjé yían no sai. E hotálla Allaye fottí ek báiyoré sóiyi bussán dilot foida gorí douk. Honó aijja ikká hoi, ikká hoi yían goiddó noi. Honíkkare attack goríddó noi. Lekin añára zedún Rohingya báiyain así, añárattu bekkúnottu ettefak, ettehad hoi, Allaye ki hoiyé de, nobiye ki hoiyé de, e mutafek solibálla añára óite loi onora fottí ek báiyoré Allah pak Robbul Izzote toufik dan gorouk. Hás gorí ó báiyain, video lamba ói zargói, onora zedúne video saiyó, fottí ek báiyoré añár torfóttu dilor sáñte dua, ar dilor sáñte onora fottí ek báiyoré añár torfóttu házar házar salam. Honókkan zodi unnúic bic óiye dóile, honókkan gollot óiye dóile, su hata insánottu onorar uggúa mozlum báiyettú zodi golti óiye dóile Allaré sai maf gorí diba. Hás gorí ar video ware share goitté no búliba. Next video loi Allaye zodi hoyat dile, next video loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Acá gorí onora báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.